Utapillar of Strength, indoda yalapha kwindawo yakwaBhomela, location eDutywa, kweliphondo leMpuma Kapa. Oko simncoma ekusegazini umntana kaSinonathi. Sithi uNonathi wakondla mani wena mfana ndina kuBhomela. Uthi ummo wam ungamjonga umozelelo lo mntana lona. Uza kuthweswa isidangu ekudala apha eUsu, ebefunda apha e-Ika campus. Abantu balapha kuBhomela nase-Ika bayamazi lo mntana lona. Indlela ondleke ngayo unezoso, isibhovubhovu sisigantsonso. Uyinto nje engathanda ukunxiba ufika ingqiyazi, inxibe umnqwazi wesinqi. Yena nendawo engathi yathintitha xa ndimbuza ndathi amani banigama lebra ta give us power, ithi athi into yakho sithini le nto inxibileyo, kutheni lo drunk wakho unjenje. Wandiphoxa emfinyeni lo mfana wathi akawusakhiki saningathi likhasethi. Ithi athi into yakho wasangathi likhasethi sanisilive ngathi anditangugximfi awumbi. Ubusijongile ngathi uyikari kuni nje akawuhlukane nam. Ndathi Tappillar of Strength kodwa abadranki bakungathi isikeyiti sombutho. Wathi sebra yathetha bra. Ndathi hayi kodwa ingathi unxiba isikeyiti sombutho. Ndathi awunawo umsimbiti apha endlini yakho phantsi kwebhedi. Wathi la mfana uhleka nabani njengoba ungurhunanti nje. Ucaba ndihleka nawe. Ndathi kodwa lo mfana wondlekile shem. Abafana balapha eUsu neentombi zalapha eUsu ye-Ika bathi bayamazi lo mntana lona. Utapillar of Strength ungoyena mfana wondlekileyo apha eUsu. Xa ufuna umfana wondlekileyo apha eUsu apha kwindawo yase-Ika akekho omnye umntu ngaphandle koGivers Power. U-Asisipho umthanda ukufa lo mfana enje. Befunda ke Prophet School of Excellence kwalapha eDutywa. Xa sifuna ukuzikhankanya uba sendaweni eso sikolo uyaziwa lo mntana waye wapasa ngamalengiso 7. Uye wathi lo mfana esazi nesizulu yakhe hayi mntaba ngumani ndingashiya mntaka bahamba nemimoya, so uhamba ngamalengiso 7 njengo isixhenxe sinabani sana. Ndathi hayi Givers Power. Wathi no-Givers Power ngo okandiyekile uba nguPillar of Strength. Ndathi ngibona igama lakho amanyanyana le-ID. Wathi ndingubayos sinabela lakho ngisebekho ne. Ndathi hayi kodwa uthe ngubani igama lakho na Pillar of Strength. Hayi kodwa awekho Pillar of Strength itusana. Xa unje lo mfana ufase kwandigxotha le roomini yakhe waxa ngafuna undibukela pho xa ndidane sengicela uhlukane nam ngoba andizuyeka ndinomntu wam endithandayo ngu-Asisipho and ndiyaziwa futhi apha e-Ika. Kwiintaba ze-CNBC kuChannel 841 ndinguTamall of Asia Maqashalala. Ndilapha kwindawo kaBhomela location eDutywa kweliphondo leMpuma Kapa. Ndizokujonga uTapillar of Strength umfana owondlekileyo kaSinonathi. Hayi sikhathele ndilobe nibulela abafazi mani. Hayi bafuthi khawunyeke mani. Afuthi khawunyeke mani. Imbokodo sikhathele adala sibafela afuthi khawunyeke mani. Hayi mani hadala sibatshela abamameli angithi khawunyeke mani. Hayi mani imbokodo sikhathele adala sibafela afuthi khawunyeke mani. Hayi mani hadala sibatshela abamameli afuthi khawunyeke mani. Hayi mani